Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, FEBC mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Shu jawꞈ shu leˬ kuiˬ ve suhˍ kaꞈ shu ve, yaꞈ k'aw hk'a suh g'a paˍ dawˆ tuˬ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ bon ve hpehˇ ve g'a tuˬ, yawˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˍ la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, chaw yaˇ venˇbaˆ ponˬ tuˬ hkanˍ jaˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, dawˇ nawˇ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ, nawˬ awˬ pon puiˉ ve hpehꞈ ve te laˇ gaˇ. Haꞈ ve g'awˇ ve tuꞈ hkanˍ ve Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le taˇ leuˇ piˇ le. Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi awˬ hk'e, caˇ tuˬ htaꞈ pa taw cehˬ tiˉ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Caˉ leh yaꞈ shawˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'e, teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve chi awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la leh shu htaꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e, hpaꞈ shiˉ k'oˍ le beˬ ve lawˇ ve aꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, hk'aw hk'oˆ lo ca hpaw vaꞈ taˍ ve haˉ k'oˍ hk'aw ca chehˇ taˍ ve chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'aw pui hk'oˆ lo ve venˇ beh faˉ taˍ maˇ g'a ve hk'e, oˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ awˬ pon, mvuh kuiˬ lo teh taˍ ve kawˉ faiˇ teˇ maˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui chi hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Shu teˇ g'aˇ le le, nawˬ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh la tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Caˉ leh yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve liꞈ hpu, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 7, kaˉ nehˉ 24 te leh 27, Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ nehˉ 47 te leh 49. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu chi nyiˇ taw htawˇ kaꞈ awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ k'oˆ gaˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ ve Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, yehˬ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ nyiˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a g'a kaˇ leh na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve htawˇ, haˉ pui hk'oˆ lo teh taˍ ve pa taw, yehˬ oˇ ve maˇ paiˍ. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, saiˉ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve teˇ yanˇ, yehˬ oˇ ve paiˍ ve yoˬ. Paiˍ ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ chi htaꞈ yuˬ sheˍ. Jawˇmawˇ nawˬ ponˬ tiˉ yehˬ sheˍ. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htawˇ, nawˬ lo kuiˬ yehˬ sheˍ Hkriꞈ-oˬ. Ngaˬ haꞈ puiˉ ve htaꞈ yuˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ ve kanˉ te tcuh-oˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ bon co jaˇ leh te tuˬ, ngaˬ yonˍ leh dawˇ law ve yoˬ. awˬ g'aˇ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve a loˍ ceh piˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, co co nawˬ htaꞈ haꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ, ngaˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hpu shi awˬ g'aˇ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve a loˍ ceh piˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, co co nawˬ htaꞈ haꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ngaˬ hui g'aw taˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yehˬ teˇ yehˬ te g'a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ ve chi a yehˉ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ yehˬ chi teˇ yehˬ mvuhˇ haw meuˆ mvuhˇ yeˬ laˬ iˉ kaˆ htiꞈ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ maˇ hkanˍ g'aˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ yeˬ tuˬ chi a yehˉ uiˍ ve yoˬ. Yehˬ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ yeˬ ve yoˬ law k'o, awˬ kawˆ tuˬ hk'a caweh cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ mvuhˇ haw meuˆ leh iˉ kaˆ htiꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ paˇ e leh yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ sho puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi htaꞈ yehˇ leh maˍ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ hui maˇ k'oˆ, chaw maˇ maˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na gaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ te ve chaw kaꞈ cawˬ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ te leh chi hk'e ceh na baˬ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ tawˇ pa haˉ chi htaꞈ yehˇ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e ve yehˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ shuˍ ve le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ na yuˬ maˇ g'aꞈ te ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e ve yehˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ shuˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh, yehˬ beh ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, caˉ leh awˉ lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ shuˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ maˬ haˉ pui k'oˆ yehˬ te ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ yeˬ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve htawˇ kaꞈ, mvuhˇ haw meuˆ leh iˉ kaˆ chi yehˬ chi htaꞈ htiꞈ ve htawˇ kaꞈ, yehˬ chi maˇ paiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ le? Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la yeˬ la tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ yeˬ chehˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ uiˍ la yeˬ la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o, awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve chaw, hkui sheh laꞈ sheh teˇ hkuˇ maˇ teꞈ-o ve chaw, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chi k'awꞈ teꞈ la tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh, mawˉ geh ca cai ve maˇ k'oˆ, liꞈ htaꞈ vuiˬ g'aw ve maˇ k'oˆ, mawˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ le? Nawˬ awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh taˍ ve chi hkui sheh laꞈ sheh chi awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la gaˇ k'o awˬ hk'e, nawˬ teˇ shawˉ le le teˇ shawˉ ve teˇ nyiˇ pawˆ laˇ awˬ g'aˇ g'a caw, awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ nawˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ liꞈ vuiˬ g'aw htawˇ kaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ leh nawˬ ve hkui sheh laꞈ sheh chi awˬ g'aˇ cawˬ la gaˇ k'o, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ caw, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ, chi hk'e te k'o awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, liꞈ hk'aw kaꞈ chi hk'e te bvuhꞈ taˍ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ mawˉ k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'oˆ, liꞈ htaꞈ nawˬ g'a g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ-oˬ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ maˇ na yuˬ maˇ te ve law k'o, awˬ g'aˇ cawˬ la maˇ g'a. Nawˬ ve hkui sheh laꞈ sheh chi k'awꞈ teꞈ la maˇ g'a. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la yeˬ la tuˬ le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na ve ceh tiˉ ngaˬ hui uiˍ la yeˬ la maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw ceh tiˉ uiˍ la yeˬ la g'a ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la g'a ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te taˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ haw meuˆ leh iˉ kaˆ yehˬ chi htaꞈ htiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ chi maˇ paiˍ ve hk'e, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ hk'a shuˍ yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, shu nyi ve fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ hk'a shuˍ yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ yeˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ htawˇ nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ ca tuˬ ce leh heh puiˉ hk'aw lo 40 nyi 40 haˉ chehˇ taˍ htaˇ, yawˇ awˬ meuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ beˬ la ve yoˬ. Yawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ laˇ? G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la yeˬ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ laˇ? G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ laˇ? Oˇ hk'e yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le? G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le na baˬ taˍ ve ceh hpehꞈ ve laˇ? Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu nawˬ g'a kaˇ taˍ ve hk'e na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve laˇ? Chi hk'e hpehꞈ tuˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ maˬ yawˇ hui lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw shehˇ de lo yehˬ te taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ yeˬ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ htaꞈ htiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ oˇ ve paiˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ maˇ g'aꞈ te ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Chi hk'oˆ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ laˬ mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ htaꞈ htiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yeˬ chehˇ maˇ g'a, laꞈ haˉ kaꞈ paiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 22 te leh 25 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi hk'a dehꞈ na sheˍ. Nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, mehˆ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ tawˆ k'ai leh yawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ laꞈ haˉ leuˇ k'ai ve yoˬ. Chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve biˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, kaˇ leh leuˇ k'ai ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a hk'e le na baˬ taˍ ve taˇ hpehꞈ piˇ le. Ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te ve chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ shawˉ le le maˇ k'oˆ le, awˬ kiˇ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui mehˆ g'euˆ htaꞈ nyi ve le. Mehˆ g'euˆ htaꞈ nyi ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui mehˆ g'euˆ htaꞈ nyi ve chi awˬ hk'e ngaˬ mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ taˍ le. Mehˆ hk'ehˇ cawˬ taˍ-aw laˇ, ngaˬ mehˆ hpfuhˇ aˬ htoꞈ ma nehˉ a ve le. Aˬ htoꞈ ma ve gu kuiˬ gu cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ tehꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ gu tuˬ awˬ pon mehˆ g'euˆ htaꞈ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ mehˆ g'euˆ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ gu ve yoˬ law k'o awˬ hk'e, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ gu ve yoˬ law k'o hk'e, mehˆ g'euˆ htaꞈ nyi ve chi yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a na ve le. A shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ na ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 16 te leh 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ pawˆ le le Liꞈ hpu g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ gu pa tuˬ awˬ pon g'aw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Chi k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma-e ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ k'ai peuˬ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo lawˬ hkawˇ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ hawꞈ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve chi htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh a hk'e le baˬ taˍ ve maˇ g'a hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, na yuˬ leh g'aꞈ te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ laˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ, Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a yehˇ te leh G'uiˬsha-oˬ, hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chi k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve pa taw fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ ve pa taw shu nyiˉ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ mvuhˇ haw meuˆ mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ yehˬ chi htaꞈ htiꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ hui yeˬ chehˇ puiˉ tuˬ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui beˬ ve lawˇ ve chi hk'e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na yuˬ puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ shawˉ le le nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, na nyi laˇ tuˬ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ tuiꞈ gaˇ tuiꞈ, peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te chehˇ ve yoˬ law k'o, Laˇ huˍ liꞈ, Htaiˇ liꞈ, Hehˆ paˍ liꞈ, Kaˇlaˇ hpfuh liꞈ, Manˇ liꞈ htaꞈ bvuhꞈ leh, ngaˬ hui naˬ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ laˇ sheˍ. Naˬ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ te laˇ ve htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Caˉ daꞈ kuiˬ awˬ ti, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ naˬ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ moˍ, P.O. Box 14, Ceh Highway, 57000, Thailand chi htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ yaw leh caˉ daꞈ laˇ tuˬ ve naˍ baꞈ law k'o, 08437078773, naˍ baꞈ chi htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ co co cawˬ piˇ-oˆ.